Iya, tahu. Nggak bilang apa-apa pokoknya. Iya. Kalau yang matiin TV-nya Bu Eti, kalau yang matiin TV-nya Nirin? Ah, si Nirin. Si Nirin mah kita bunuh aja, matiin. Nah, si Nirin. Jadi pengantin enggak, urusan tidur kagak, urusan ditangkap mati doang kagak. Isikan. Iya. Ganggu sih ini. Enggak. Kena ini Bu Eti. Iler. Apa? Lah soal kawin. Soal jodoh maksud lo? Lah soal jodoh. Kali-kali aja berurusan yang bisa serak gitu. Ti, jangan mau kapiran lu diracunin. Tuh, dengar tuh. Ini bensin ada-ada aja. Apa emangnya? Jadi orang mati, emak tinggal emak. Jadi kalau gue mau nyeri. Ya, gila. Ya. Aega, Aega, Aega. Bangun, bangun. Pala gua. Pala gua mana? Pala gua. Pala gua copot. Pala gua copot. Rambut tak pergi. Pala gua itu copot. Ya, ilah Pak. Pantes. Lu malu-maluin aja lu. Saya mau baru tahu ini, maafin ini. Pantes, nenek kata saya udah tua-tua belum juga tumbuh uban. Kalau gitu rambut pendatang baru. Datang baru, kepala gua dijengjet sampai copot begini, malu kan gua. Emang sengaja, Pak? Oh, hanya sengaja malu-maluin aja lu. Salah! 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 Lah kalau begini menjadi botak. Salah, salah. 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 Nah, tuh. Nah. Ah, kayak nangka diblongsongin. Begini. Oh, nyari duit akal bagaimana, Kerin? Kenapa nyari duit? Lah nyari duit abang-abang paling diblongsongin. Rin, sini. Urusannya kan belum kelar. Ya, ilah curiga aja. Sekalipun gue deket sama malu, gue tinggal. Nggak baunya merangsang gua. Bukan ya begitu. Lagi, Ti, lu. Nggak boleh pisan gue tenang. Ma. Biarin aja biar gue anteng. Bukan, Ma, ini kan urusan belum kelar. Ini bagaimana? Yang penting begini, kalau empo percaya sama saya, sekarang empo gue dah ngalor sono, ngalor beda. Jadi gue ke sono. Iya, ke rumah Pak Amir lagi ditunggu. Lagi ditunggu sekarang. Iya. Bener nih gue disuruh ke sono sama dia. Empo masih nggak percaya aja ya? Ya, jelas aja gue bingung juga. Jadi lu nggak bohong nih ya? Kagak, udah pokoknya nyok. Kalau gitu gue dandan dulu deh ya. Ya ilah pakai dandan, nggak usah pakai dandan, begini juga cukup. Dandan dulu dong, masa gue begini, dekil begini ngadepin Pak Amir ya lo. Ntar, gue dandan dulu ya. Oh iya ya, ya bener dah. Mak, apa? Nih nemenin sini nih sekalian ini, lari nih. Nemenin Nirin? Ini iya sekalian nih, kangkung nih bersihin. Beneran emang gue lagi ngarep-ngarep. Rin, gue dandan dulu ya Rin. Emang nemenin apaan kalau gue? Kalau wewe. Nemenin apa? Lah nemenin elo, Bang. Gua lu abang. Kenapa kali? Saya boleh, gua boleh ikut nggak ke sono? Kemana? Ke sono rumah Amir. Nenek mah diem aja di rumah. Bila perlu kangkung matengin. Nih makanan orang susah emang kangkung. Makanan orang susah lu juga sering makan toge. Alhamdulillah ya, kita bertangga udah bertahun-tahun, baru sekarang ini saya dipanggil ke sini sama Pak Amir. Aduh, hati saya deg-degan deh. Emang saya suruh Nirin. Emang sengaja saya suruh jangan bawa mamat, jangan bawa emak. Soalnya kalau lagi ngomong ada dia, pada tuh pikiran jadi tambah butek. Iya memang, kalau soal ngomong gini masa saya bawa orang tua? Ah, emak begitu, anak begitu, dikesampingin aja. Yang penting kan kita berdua ngomong yang dimaksud itu. Apalagi kalau ngomong beginian, kalau umpamanya kita ngomong banyak-banyak orang, kalau apa yang nggak jadi kan malu. Iya, nggak jadi. Jadi dong. Ini umpame kate, kalau nggak jadi kan malu. Iya. Ya yang diharapin sih, ya jadi kan. Saya ini rasanya dari ujung kaki sampai ujung kepala ada gemeter tuh, sampai keluar keringet dingin semua. Maklum deh, udah lame jadi jande. Jadi rasanya kalau ada yang begini-begini deg-degan terus. Bukannya Bu Eti aja. Nih kita ini mau ngomongin nih, ini hati deg-degan nih. Boleh dibelai kalau nggak salah. Ya ampun, kalau gitu kita sehati dong ya. Iya memang saya tuh ngarepin sekali. Udah lame ya, bapaknya anak-anak pergi ninggalin. Jadi saya ini sebagai perempuan udah lupa tuh bagaimana rasanya kalau punya laki. Bagaimana rasanya dibelai. Bagaimana rasanya disayang. Udah lupa sama sekali. Yo, same kita semua ini ya. Same. Nah, kalau ayah lupanya apa? Gimana mulai ini? Kalau mulainya sih, gampang. Gampangnya gimana? Gini aja, kalau memangnya itu tiga yang namanya suami istri, kalau ada apa-apa, kodenya gampang aja, gini aja nih, kesetin aja kaki. Nah, tahu deh. Udah mau kawin. Begitu, udah ngerti deh maksudnya. Atau begini deh, ya, matiin aja TV tek. Hah, pasti deh saya tahu. Nggak bilang apa-apa, pokoknya iya. Kalau yang matiin TV-nya Bu Eti, kalau yang matiin TV-nya Nirin? Ah, si Nirin. Si Nirin mah kita bunuh aja, matiin. Nah, si Nirin. Jadi pengantin enggak, urusan tidur kagak, urusan ditangkap masuk neraka. Isikan. Iya. Ganggu sih ini. Enggak. Kena ini Weti. Gile, repot amat sih Nirin. Halo. Keluarin kue segala teh segala. Enggak pakai dikeluarin gini juga sih udah senang rasanya. Kalau di sini memang serba ada Weti. Ini kan tinggal ngambil aja. Ibu Eti lain daripada yang lain dulu, lain sekarang. Oh, boleh kasih gini, Rin. Ini hari manis banget gitu ya. Iya, ini lagi saya datang ke rumah Bu Eti, saya melihatnya bener Bu Eti, sungguh. Cakep. Ibu Eti saya lihat persis kayak toko dapur. Tapi sekarang Ibu Eti kayak bulan tanggal 15. Baunya aja sampai nyampe ke dapur-dapur Bu Eti. Iya. Baunya. Wanginya. Iya. Tuh, sekarang baunya tuh. Kayak kambing Wangi loh. apa? Wangi apa? Wanginya sederhana. Apa? Ke atas kagak, ke bawah kagak. Jadi gantung di tengah. Ah, jadi lo bapaan di tengah. Bukan. Ibu Eti, saya percaya Bu Eti. Makanya orang sering dandan, Bu. Jadi kalau sering dandan paling kagak tampang penampilan kita lumayan. Jangan kayak di rumah tampangnya udah kayak kucing kecebur. Maafin Bu Eti kalau saya salah ya, maafin ya. Gak apa-apa, Rin, gak apa-apa. Kan ini Bu Eti orangnya baik, Bu Eti benar. Anggap nih kursi nggak ada orang nih. Segini gede lo nggak lihat gue, jalan lo. Bukan kan, orang ngajakin ngomong aja kan. Ngajakin ngomong aja, lo yang ngomong dia lo salahin. Dan main Bu Eti. Masuk deh. Maafin kan, maafin kan. Maaf kan aja. Orang udah minta maaf jadi marah-marahin kan. Tadi kita sampai di mana ngomongnya? Keset-keset kalau. Oh, iya, keset. Itu ya ampun, sebelum Nirin datang, malamnya saya ngimpi diubur berbak kambing bandok. Nggak taunya pagi-paginya ada Nirin datang ke sini suruh kemari. Emang kalau kita pikir-pikir ya, ya tadinya saya niat mau nikah lagi, ya. Emang kalau Tuhan kasih mau datang jodoh, tahu-tahu di hati tak. Iya. Cuman kalau umpamanya nikah jadi, mau pesta di mana ya? Apa di rumah? Kawinnya apa di rumah tuh sawe perampang, sawe kursi. Iya dong. Apa mau di gedong ya? Hah? Di gedong. Gedong. Nah. Gedong. Gedong apaan? Gedong wayang orang? Gedong bioskop? Wah, lo udah miskin bodoh lagi lo. Ya, kawin kok di gedong kan nggak enak. Oh, lo nggak pernah kondangan yang ada permadani, ada karpet merahnya itu. Lo tau nggak? Biar pelari nasional, biar pemain bulu tangkis nasional, kalau nikah di gedung jalannya enjet, enjet. Ada lagu tuh. Tan tan taren, tan tan taren. Tuh pengantin jalannya. Perut gue lapar, kenyang lapar lagi. Ten, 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 ten. Lemes gue rasanya. Jadi nggak ada Orkes dangdutnya? Wah, ada. Ada. Ada dangdutnya. Oh, yang begini, yang Assalamualaikum, Assalamualaikum. Bukan itu tempat kuno. Kuno. Yang sekarang dangdut. Oh. Begadang jangan begadang. Begadang ada artinya. Aduh, kalau begitu pengantin boleh dong nyanyi. Boleh nyanyi duet, Boleh, boleh. Boleh. Bisa nyanyi dangdut. Dangdut bisa. Nyanyi apa? Kalau begitu mau nyanyi hidup di bui bagaikan. Hei! Orang kawin belum apa-apa mau dibui. Habis itu juga enak lagi.